Pemansang pelajar enggau modal mensia ukai semina agenda rama, tang pugu ti deka nentu ke penyauh Sarawak ulih nyingkang nyadi negeri mansang tan sereta lantang manggai tahun 2030. Premier Sarawak, Datuk Petinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, pemansang kebenar siti negeri hendak ditakat hari pemansang ekonomi aja tang berpanggai bak penyauh tinjau penemu rakyat, pengelandik serta sedia napi pemar dudi ari. Ia madah bunyinya dengan teks jaku dibaca Menteri Pelajar, Inovasi ngau Pemansang Penaut Sarawak, Dato' Sri Lawrence Sagah Wee Inn. Maya Pengerami Konvensyen Sarawak Scale ke-27 di Palan Konvensyen Borneo Kuching BCCK hari 1. Kerajaan negeri meletakkan pendidikan dan pembangunan modal insan sebagai teras utama dalam strategi pembangunan pasca COVID-19 Sarawak ataupun PCDS 2030. Melalui strategi ini, kita berhasrat untuk melahirkan generasi Sarawak yang bukan sahaja cemerlang dalam bidang akademik tetapi juga mampu mencipta nilai baru, menjadi peneraju dalam teknologi, keusahawanan, tenaga hijau serta ekonomi digital. Inilah generasi yang akan membawa Sarawak ke arah kemakmuran dan daya tahan jangka panjang. Datuk Petinggi Tan Sri Abang Zohari Madah dikenang amat ke PCDS 2030, Perintah Negeri terus negap pemangsa infrastruktur ngau nambah pengawak beranak ke pokok strategik dikenang ngerembai aktiviti ekonomi serta nyedia ke mayu agi pengawal puang ngau dagang ungkup rakyat di selampur negeri. Ia nerang dengan PCDS 2030, pelajar dengan pemangsa modal mensia variable akan berguna bak ngemujur ke transformation negeri. Premier Sarawak menggap madah bidang pelajar teknikal dengan latihan vocational TVET di Kemerat dikena nempak pengerja pengawal landia produktif serta ulih bersemakia ti ulih nangko peminta industri negeri dudi ari. Pengerami konvensinya Gerami 631 graduate ianya 477 penerima sijil kemahiran Malaysia SKM, 122 diploma kemahiran Malaysia DKM, ngau 32 graduate ari program SKM, ngau DKM dengan pengiktirafan pencapaian terdahulu PPT. Mainnya megah bela diatur pengawal bersila sempekat pemerhati MOU Sarawak Skills ngau dagang automobil kedua Sendirian Berhad Pro 2 dikena nyintal kerjasama bak pemansang modal mensia ngau latih industri kebendar.